vremenu čarobnjaka, vještica i velenjaka. U dvorcu u šumi na vrhu planine, po legendi iz davnine, živio gospodar magije mračnih sila i doline. Na rubu divljine, kod dno rijeke i proplanka dva je jezovita šuma i drevni dvorac zla, iznutra nepoznat je oku, nejasan za um. Do vrha je vodio kako ljudi su ga zvali, začarani drum. Svi znali su za put, al nitko se nije usudio poći, jer stare priče tvrde da loše će proći. Ko tim putem kroči, da se čudne stvari dešavale noći, od krikova, zvukova do zavijanja vukova i ljudskoga plaća u stara vremena, kad nije bilo jačeg oružja od sjekire i mača. Sela u dolini sa strahom su vjerovali u crnog jakača, u misterioznog vraća koji donosi zlo svojim zlim očima, mada nisu ga vidjeli svojim vlastitim očima. Nisu ni znali odakle priča počima, al znali su za starca što u planini živi, sa strahom su gledali u taj dvorac sivi. Drevno doba na vrhu planine, živio je starac, imao je bradu, dugu kao jarac. U začaranoj šumi starog dvorca zla čuo se glas: čiribu, čiriba, čiribu, čiriba. U doba srednjeg vijeka, granica dobra i zla bila je rijeka. Ljudi su se bojali tu granicu proći, jer vjerovali su ako rijeku prođu svladat će im moći pune magije i sila. Starčevi sluga, vještica i vila, narod se bojao, divnu svaki znamen, je vjerovanje bilo da će ih okruti čarobnjak pretvoriti u kamen i baciti magiju na okola sela. Stanovništvo se bojalo opakih dijela, suše, bolesti i gladi. Svi opakog starca su poznali po dugoj sjedoj bradi. Priče su kružile da rituale radi, ko ta osjeće uz pomoć starih knjiga veliku moć stječe i niko se nije usudio doći na njegovo tlo. Svi su ga se bojali, al nikome nije učinio zlo, mada strahu kosti se ukupno svih, jer narodu je bilo dosta rituala tih. I nakon dužeg vremena pojavio se gnjev i veliki bijes. Starog čarobnjaka su htjeli staviti u ljes i mračne sile protjerati iz dvorca i pretvoriti u pepel crne magije tvorca. Drevno doba na vrhu planine, živio je starac, imao je bradu, dugu kao jarac. U začaranoj šumi starog dvorca zla čuo se glas: čiribu, čiriba, čiribu, čiriba. U dolini uz rijeku, u srednjem vijeku, digli se vladari i ostali puk. U ljevoj ruci baklja, u desnoj sjekira, strijela i luk, jer narodu zli magija bilo je dosta. Buntovna skupina prepuna bijesa došla je do mosta, prošla zloglasnu rijeku i ušla je u šumu. Krenuli do dvorca po začaranom drumu, smaknuti starca su imali na umu, mada putem kroz šumu nije im se desilo baš nikako zlo, ali dalje su vjerovali kako je opasno jako i začarano tlo. I tako gnjevna horda do vrha je stigla, ispred starog dvorca lomaču je digla. Uz crkvene obrede posvetivši sve navodno začarane posjede, križ, krunica i sveta voda, svi su jurnili na vrata ispod prvog svoda. S velikim balvanom su teška vrata probili, što su tražili to su i dobili. Starca su zatekli kako je ležao, nije se branio, a nije ni bježao. Odmah su ga zgrabili, priredili mu muke, nije mu jasno zašto vežu mu ruke, zašto ga napadaju u njegovoj kući. Sam narod ga je počeo pljuvati i tući, na posljedku su ga po običaju starom na lomaču stavili po inkviziciji. Mučili, spalili, a šuma je orila dok je vatra gorila, jer čula se buka i starčeva muka za pomaganje i plać. Sam narod je bio sretan jer nestao je čarobnjak i okrutni vrać. U drevno doba na vrhu planine, živio je starac, imao je bradu, dugu kao jarac. U začaranoj šumi starog dvorca zla čuo se glas: čiribu, čiriba, čiribu, čiriba. Drevno doba na vrhu planine, živio je starac, imao je bradu, dugu kao jarac. U začaranoj šumi starog dvorca zla čuo se glas: čiribu, čiriba, čiribu, čiriba.